Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 27 tarík Me 2019 cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingyar mamela ICC tuli faribár ummid gorér Security Council membar dece. Arkan decótti Borma decót ijazot sára góille de 10 zon foijjé dórat. Andangat dái dái manúic mari félaiyé de asami ókkol bosór nofuraite eri diyé ziyolotti. BGF címa sóin Lockor 1000 Arkanor loráit zaibar toiyari. Huawei-re ahám dustó hísafe hát borát tákibar Bormar fáisala. Rengunot Toyota garí nelaibar fáisala. Hóboror tofsil. Security Councilor boirókot mazé Security Councilor hámica membar Englandor nomainda Jonathan Allen-e Rohingya edde Siriyar uore zulum gorá giyé de iínor babote hotá tuillé. Ere forók forók mukaddima ókkol, dec bidecor karwai ókkol, hásil gorí faijjé de sabut ókkol, bekkúnor buniyatot hosúri goijjé de ítarare ICC adalotot tani tuli faribó de ummid asé buli hoiyé. Bormar dec Mogui elaka Mila Tokwerong farattí 2 mail duúre zoñlot Arkan decór manúic hodún dahá giyé hoi hóbor mozin fulicor dosta zai tuwai dóri féille, zinottí dec fara de honó pasport, honó sabut nai buli hoiyé. Dórat foijjé de ítara óiye de Arkan decór razdán Pattór Killar Muhammad Luhan hóde Ula Mong, Coktor Muhammad Rahab, Muhammad Rahim hóde Cue Mong, Khotija, Shofiulla, Ambari Ekkafor edde razdán Pattór Killar Cuna Ali hóde Mongco I, Robiul Korim hóde Mongco Te, Robiul Rohim hóde Mongco I, Halaya hóde Mongco Naing edde Asub Batti hóde Mongcu. Ítarare bekanuni Arkan decót góille de yián immigration tehkik goríbo ar ítarare matai nigge de Buddhist dórmo manoiya Cing Koum Thunaingore dóñr jurum 367 mozin karwai bandi seza di zaibo buli Yenema gañratottí hoiyé. Mongdor doine Andangot military zulumot mazé Rohingya 10 zonore dái dái mari félaiyé de military háñt zonore seza maf gorí diyé buli ziyolor zimma asé de dui zon, ziyolot fúañti háitte de dui zon edde military ekzone Reuteror hóborot hóbor de faraiyé. Ítarare geille bosór Novembarot eri de félaiyé, ziínore 10 bosóror dóre ziyól di raikké de inti 1 bosóror dóre hára no foré. Andangor mamela yíanor hóbor leikké de reportar Kowalung edde Kuco Sou U ítara dunú zonore uddá muthé hóbor leikké de yíanolla 16 macór uore ziyól hára foijjé, ítarareyó seza maf di niyalai diyé. Andangor manúic maijjé de military háñt zon ekkafor ziyólot hoek mac hára foijjé de ítarare seza military torfottí homai diyé ar azad gorí diyé, ziín maincé zone fúne fán elano no goré. Kiñi elakar BGF címa sóin Lockor 1000 zonore Major Uchiyer rehbari gorí Arkanor loráit zaibar toiyari gorédde hóbor ekkán uiththé. Kiñi BGF ore Arkanot Konnal Min Aung Hlaing-e estemal gorí koum duwar mazé ducmoni lagai dedde yíanor eteraz gorédde yó asé. Arkanor lorái mazé military ye idahottí lorái goijjé de aró boóut dilla koum ókkol dahá giyé de asé, zere Indiyar koum ó asé buli deikké de maincé hoiyé. Ar nosoli koum ókkol ó bicí dahá giyé, ziíne Borma hotá uddá no zane de maincé ót goijjé. Amerika edde Sinar tijaroti lorái zur bori zargói de ei woktot Amerikattí Sinar kumpani Huawei-re fabondi lagai diyé de endilla tákileyó Bormaye Huawei-re ahám dustó hísafe hát milai rakíbo buli The Nation ottí zahér goijjé. Bormar injiniyaror dháiye de Huawei kumpanir mazé ek dháiyoré ek dhái faida gorí fare de endilla zura raké de sistem banaibar irada loi Bormar mazé ijlas uggúa goijjé. Ibát Bormaye Huaweire basi ektiyar gorí raikké buli hoiyé. Huaweir uore Wi-Fi SD card edde USB niyomi dustó dhái ókkole yó dháiyor bútotti Sinar Huaweire bedakól gorí diyé. Ziyánolla Wi-Fi SD card edde USB r estemal Huaweiye gorí nofaribó, zibá dusra mutka óiye. Toyota kumpaniye Bormattí garí bandí niyalaibar faisala goijjé buli Japanor hóbor ekkánot leikké. Tijarot borade Borma Eciyar mazé garír bazar torki goríballa alamot acá asé de akéri dec de étalla Toyotaye faisala goijjé de yían zahér goijjé. ASEANor bazarolla Rengun Tilawa hás tijaroti zumot Toyota pickup garí ókkol cúru gorí bandíbo, zintí házar házar garí ókkol bosóre niyalai faribálla lak kuroil American dollar arang di zaibo, zínolla e bosór karkána bana cúru goríbo. Suzuki yó Bormat karkána goijjé, zere garír noiya bazar ek dók loti dóri raki faijjé, endilla ehón Koriyattí yó garír kumpani ham cúru gorí diyé. Arkan News ore tawajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.